Sama? Hayai Allah punya, kudarai Allah punya, iradai Allah punya, samnya Allah punya, basir Allah punya, kalam Allah punya saudara. Ma punya awak, cut tunjukan kembo. Apa nak awak tunjukan kembo? Cola tunjukan kat cie awak lah ye pon awak bawa. Ada mambo arato awak lah ye. Ada mambo bantiang. Mambo laki awak lah ye jo laki awak sekali ada tu. Jangan mamain aja kiroi di pareso iyo ndak ado ci Allah dan di kalau ndak ado ci Allah jo wa bawa ke akhirat do sebelum pulang tinggal sagalo na ndak wa bawa tu awak ndak bawa arto tinggal arto awak ndak bawa rumah tinggal rumah awak ndak bawa suami ndak bawa anak ndak bawa segala macam ndak ado bawa apa-apa ka pulang tinggal sado Allah jangan dibawa ado mak juri namoy kecik buyamo di pakandangan na mak juri konyo punya tambilang mak juri salawa tambilang ba mak uang toroyong jadi dia ambil ni tambilang tu sabana barasia gajak tajam kau tambilang pulang apa deh jadi dibawalah tambilang teritoriyo menalah suat tajam sanjo kau sudah toroyong di pulangan tambilang tu balik dengan yang pemuda dia aceh mak juri kau ndak tambilang dan godoh bana tambilang makan ni kau nawa salang pagi tadi ndak tadi wasalam pagi mo bako indah dia ma indah iko tambilang den doh paniang paja tadi dek lawa lihat balia indah ajo pi cumila cek bini mak juri tu yo amilang tadi yang salang tambilang tu ba barasiah kan tajam kan bakile yo asah tajam barasian pulang lihat oh lah tu pemuda dia sah di basuh bersih di pulang ne kau tambilang mama kau yo tambilang ne kau nanti ndak Allah tu bapak ibu dahulu waktu daya kata ya ado badoso ado bautang ado bingi ado mendongkak laki guys lama biah bapak ibu walaki aja 10 sangat 10 aja kira aja 10 lagi ya lidah bahasa lambe pulang kok oi sagalo di sana lidah bahasa lambe pulang tuh dia nyewa ampie sikonya mah amboja gua ka preman bawa yo sikonya awak tangkap buang padang sampai di rumah wa ambo 2 jam lo jo ndapi dia lah bawa tugas ambo memang modeko baik dadoge ba ambo tibo just tujuan guru masalah yang penting bapak ibu kaji dape lah balik-balik memanarif kam ambo lah kalau enggak salah lah kacok bapak ibu aduh nasi yang lagi dulu kami kasugua ko diundang deh tong kwento lu mulut nabi dia nak mulut nabi santrin kini bawa indu ambo sa lainnya ko lah nak santrin nanti boleh lah nah jadi pastikan kau nak dipastikan lebih baik ada dipastikan lah pastikan tambilang tadi atau punyo Allah tadi subalun di pulangan barasiahan apa nak barasiahan ko tubuh lihat doa apa tubuh barasian dari doso adoso tubuh so ini tekan are pak tubuh ko doso namoe pada tepa siak date siak pa siak kali pandai jo mejo ni lah anak-anak kini nak pandai mejo ni bapak ibu kalau anak-anak kini aba etanya ata etanya kalau wan lu ndak baijo ana lidah itu dewa nak jadi doso tubuh barasian sebulan ada satu tubuh ko pasik nanti katakan pasik itu apa tahu lai bakarajoan sembayang tu basuh buah tu bataga oi sembayang basuh buah bataga kalai tahu waktunya segala orang nendak sembayang orang pasiak tu Pak Ibu asai kini mau do sanae kini di orang murah je meninggal sembayang ni padahal meninggal sembayang tu dosa besar kalau 5 kali awak nak sembayang sehari semalam 5 dosa besar awak dek anak-anak adik-adik ambo kini kan murah je ndak solat tu dinyo no padahal yang dikehendaki solat tu generasi muda tu nak kalau nanti tua kau kan leh sembayang ni orang tua taat orang muda taat ancak na muda orang tua tu kan leh taat ni lah tua mah tenang pule nak dona sembayang lasu haje lalu dia juga nak sembayang ba lo lah hugang juga pasti awak kalau lo dosa kali di kampung Jawa nu mak kengkeng namanya tentu mak kengkeng iya awak dalam surga ba aman nyabu
Yo kok nak tahu nawa ba'abana orang nendak sembayang ko. Kan itu dikaji. Adik, makin keong tu dulu rumah orang ko kan bukan rumah kayu je dapur konyo. Di dapur rumah tu orang sudah membeli liang lado. Lupa menungkui an batu lado tu tati lantang je batu lado. Batu lado tati lantang je. Maswa mak kengke. Ditolongan membasuh. 3 kali jilek barunya dia mak kengkeng. Tiba orang punya rumah, dia ambil tungkahan badan tang di pinggang ngenjang. Tak! Belo mak tiba di bangka lagi, di bangka batuang. Sedia mak kengkeng tu tiba babe. Ada awanjang. Salahna pakai ang dia awanjang. Itulah dia ambil malang dan jadi anjang dia ambil. Malang di awang jadi anjang. Calialah dia labiah laki di batu lado dan jilek. Atungkahan di haban ke pinggang. Mengalah kajahe manusia mencaliak dan yang. Cek babi. Waan salahnya. Masalah dan coba yang sudah membuat sambal lado, labiah laki di batu lado, lajaleh kadi campaan aja itu nyo. Amba ajaleh kadi basu, ada jilek dan 2 kali jilek orang atungkahan badangkang di pinggang nana. Aduh, ang salahnya, salah dan, yuwa ang dek mancilo. Kalau elo jangan rumah orang tu dia game makan di kabe ang diugang salah orang tibo elo orang kampung tu yang kau ande mancilek ang kalau mancilek aku nasib anggo tidak orang kalau mancilek itu model penjilat nama aban lah kalau ande mancilek kau nasib ang kalau ndak mancilek ang ndak baa dan jang. Oh iya ye. Lu cekak yang kecil bagunya. Kasudah nih Bapak Ibu malang dapat kalau jadi pegang ya adi ube lah dek babi tadi perasaan anjang kau. Mbak amu pe deh tunggu ube mu garanya. Jang. Lun malang nang linjang, malang joden padoang linjang. Mbak malang ebi. Waan kalau lo yang di kabeng diugang dia game makanan diugang jang. Pi kalau den dan jang kecil babi tadi. Kalau den lalu dia lalu jadi dah basoga orang sekampung yang tu. Aja waang sekali nak. Tu sakaya kayak babu nambah si gayong di kerenca anu dan tu dah waang tu aja. Anjing ko kan yo ko dapat bagayong di anu babiri kan. Ada lo dituduh gue. Awak lo dituduh babu pula. Asyang jadi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astaghfirullah minal khataya. Selesai. Ingat Bapak Ibu, kecek anjing je babi, tapi bi jang adolon lebih hino pada wadang jang. Aduh, manusia. Siapa manusia itu? Manusia yang diagih de Tuhan kemewahan. Makannya lama, lalu nyo sanang di spring bed, bata 2 rumah mewah pakai AC. Tapi inyo ndak sumbayang di anjang, labia hino pada waktu anjang. Cegak anjang so. Dah cayo anjang, cari Al-Quran. Laqad zara'na jahannama kasiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall
nan babahayu lah biaino daripada binatang. Itu nan kecen anjing. Anjing apa lo ayat Qurannya? Kan itu ayat itu ya. Balhum abdal tu bahasa wae kan. Balhum abdal tu kan lebih hino. Lah biasa se. Daripada awak, daripada binatang. Nyukal an'am kecek tuan jolo. Kal an'am tu seperti binatang ternak. Balhum tetapi mereka yang hendak sholat itu lebih hino daripada pajar berdua tadi. Siapa dua tadi itu? Mak Keng? Nah, jadi Bapak Ibu kalau ada suami wanda sembahyang semua lalu aja pajar tadi. Rasain lah, undanglah Muhammad Arif mengasai lah. Menangkat ibu kalau diundangnya pada ibu kau tagahan. Sabuk mengasai kok. Ini Bapak Ibu yang menghormati. Jadi hasil kaji kita istiqamah. Tago-tagolah. Bu, amo kecenya sia timo bersyukur awak tinggal di Batang Kabuang, Bu. Di bawah lindungan ulama, awak. Baan nasib ugang nan tinggal di pinggiran-pinggiran yang ada ulama, ada nasinan sutai mai mama sembayang pandainya. Nak pandai bakaji doh, nak do kaji tasawuf, nak do kaji tarikat, nak tentu dia mengenal Allah doh. Kalau kaji kita di Batang Kabuang ko bu, kaji wak balayi babatin di layinya kita sembahyang poso zakat haji, di batinnya kita nak kembali kepada la ilaha baguru namo ibu. Ndak semua jalan jadi bersyukur kita betul. Semua jambo, ambo tinggal Bapak Ibu di Kota Pariaman mengaji di Pakandangan. Pakandang tu santren banyak ibu. Sanang banati kok dimasukan de gaya lo SMP SMA lah bului hawa jo kajinya. Mungkin dunia kadang kila jadi orang kayo lomonya. Kila jadi kota DPRD kan bisa gagah kok. Ambo Bapak Ibu kalau mau nilai-nilai foto mau mak pilih. Foto ambo mau cari ya. Kalau mencalek ambo ndak kampanye ya menangnya. Sabo wa gagah. Ya September lah tu lah. Calian kau nggak gagah lah. Samo jo Irman Gusman waktu mencalon DPR atau DPD lo. Tentu dah kan, tapi bagaimana menanya aja, cepu aja kan, Indo pun nampak dosi itu ini hantaan. Dia mau pikir-pikir kau mencalek, mau caliak gambar lah kita menangannya. Dia mau bujuk dah, bujuk mau dah aku dah mencalek dah Pak Ibu. Nah, dong dia lah jadi orang pakai, tapi pakai aja dia mati dah pakai. Agalah do pakai. Muhammad Arif tongku gala dari guru, Bandaro dari ayah, Sapi dari mama, suku ambo koto Pak Ibu. Ada orang koto si kona. Ndak doga surang orang koto. Caliela nanca-anca tu koto tu. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Wah, Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, kita tarik kesimpulan. Kita lama-lampau benar di target Bapak Ibu. Kesimpulan yang pertama, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkurullaha ni'mata 'alaikum. A'da'a. Kecek Tuhan, tagok-tagoklah kamu dengan tali Allah, dengan syariat Allah, dan wala tafarraku, dan jangan bercerai-berai. Nang kedua Bapak Ibu, unyian wirid guru, tasabih, tahbih, takbir, tahlil sudah sembahyang. Kalau ada waktu tambah wajib jonan sunat. Kalau 5 kali semalam apa salah kita duha, kita tahajud, kita tamatkan Quran. Bulan Ramadan patang kosian ali tamat Quran bagi hadiah 2.000. Amandangan dia hadiah 2.000 tu dah nunjuk dah. Bagi hadiah 1 juta menunjuk salah. Alhamdulillah Pak Ibu, mungkin dengan wirid perdana mendoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan-bulan depannya segala musibah tertolak ni mai ampie awak sayo sekato wirid korami ne amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kesimpulan kaji Pak Ibu, barasihan diri sabalun mati abihan doso tubuh sudah kau dikaji doso nyawa le nyo doso 3 doso tubuh doso nyawa doso hati. Kini nawak baca doso tubuh baru pasia biswa masuk awak berangkat ibu doso nyawa agi sini entar dia di anak jatuh tukar lagi. Ambo dari Pak Ibu, ambo sinin kau wirid Bapak Ibu. Adi mula wirid tadi dulu, sudah wirid baru ambo langsung sama Bapak Ibu. Tu mau kombo ndak bisa joto dari dah. Kalau joto lambe, pasal jon dak ko jari kita pasal menggigi pulang. Tugas sekolah lo awak pulang. Lah, dia tu kesimpulan kaji, hati-hati. Tema wa tago-tago dengan wirid guru awak. Arti kata istiqamah, jangan murah batuka, jangan murah dirubah orang. Supaya tanang batin awak, selesai dah doa awak dan jamiah kehidupan awak. Kenapa?
awak bahagia dengan apa yang ada di awak. Mudah-mudahan barakai guru sampai Nabi Rahman Allah salamai wa dunia salamai sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Piamen, tarantang kawe ampe alai, buatan tukang dari padang panjang kakida jalan kamuaro. Sedang bakini kita hentikan, lah pasti saja banyak bana kaji sedang tabang kalai. Kok bau mue kita samo panjang, lain kutiko kita ulang pu. Talantuan kana ya di sana, tasingguang katurun bapak jomande, ambo sana kemana kan ulang di siko. Pendusta, pembohong besar, bala banyak manusia pembohong besar. Sajak dari kalangan atas sampai kalangan bawah hidup dengan dusta dan dusta. Sanang kami jadi pakiah lebai. Kami pakiah apa kek tunggu? Ambo pakiah bangke sulung munggu ko pakiah lah. Adona baganti di pakiah lah. Pakiah bahasa Arab pekah tu bahasa wae inge kapado aturan la ilaha. Ugang kalau dah inge ke aturan Tuhan Bapak Ibu, pendusta, pembohong, mangau lain, ampulaya dibohong na jo gini lah. Tunggu sebentar bang, pulai wak rumah lai. Komo deu bilih ni. Ni mana pun ka mantan SMA pulai rumah lai. Tunggu sebentar bang, bekok telefon lihat. Kau teti ibu muda cantik ya, nanti tua nak dole kau. Kau nak muda-muda, nak umur 40 35, kau mesti bernostalgia. Waktu di SMA, basobok di Facebook, pindah ke Messenger, di Messenger pindah ke kan tentu deh tuh. Emang aku jengnya, lo kan ada nona deh tuh. Aku orang aku hari itu toboh paru puak, sintoga kemana? Sintua toboh gadang lebu aduang sekarang lagi kena. Orang toboh paru puak, sintua toboh gadang. Yo masuk lebu aluang, kecamatannya apa? Kecamatan sintua yo. Kalau dua malih kalian enam lingkungan terima tuh, bukan dang tak? Kalau sekolah masuk lebu aluang tak ada. Oh, nak buat luang dah. Sintua lebu gadang macam mana? Kau sekarang orang sintua tu gadang tu kau paru puak.